Halo pecinta aquascape, ada banyak pertanyaan dan keluhan mengenai air terjun yang bermasalah. Kali ini saya akan coba jawab sekaligus memberikan tips membuat air terjun pada aquascape. Berikut prakteknya. Buat yang belum subscribe, silahkan subscribe ya. Tekan juga belnya supaya kalian gak ketinggalan video dari saya. Oke, coba kita baca-baca pertanyaan yang masuk di kolom komentar video saya ya. Yang pertama, kenapa powerhead saya nggak bisa ngangkat pasir ya? Ngangkat kemana? Kecil keluarnya padahal yang 2600. Selanjutnya, Bang, kenapa punya saya keluar pasirnya sedikit? Ini sama seperti yang pertama tadi. Selanjutnya, kalau air berembun gimana solusinya? Berembun gimana? Saya jawab. Lalu kata dia, airnya keruh karena air terjun. Dan masih banyak lagi lah ya. Ini hanya perwakilan saja. Sebetulnya ada juga yang lewat WhatsApp sih ya. Tapi inti dari semua permasalahannya rata-rata sama seperti itu. Mas bro, semua permasalahan itu nggak akan muncul kalau semua teknisnya dilakukan dengan benar. Dan semoga video ini menjadi solusi buat kalian yang air terjunnya bermasalah. Ayo kita cari solusinya di sini. Ketika mau membuat atau men-setting aquascape, budayakan cuci dulu pasirnya supaya nantinya tidak keruh. Cara nyucinya seperti nyuci beras ya. Lakukan berulang-ulang sampai kira-kira debunya hilang kawan-kawan. Cara ini berlaku untuk semua settingan, kecuali settingan yang menggunakan media dasar soil kawan-kawan. Contohnya settingan-settingan dust style ya. Dust style tuh seperti ini. Sebab soil itu nggak berdebu kawan-kawan, nggak seperti pasir malang dan pasir silika. Jadi nggak perlu dicuci. Oke ya, selanjutnya pastikan pompa yang ingin dipakai untuk air terjun terkoneksi dengan filter under gravel kawan-kawan. Filter ini tugasnya untuk mempercepat pengendapan kotoran, termasuk kotoran ya atau debu yang dihasilkan dari jatuhnya pasir ke tebing kawan-kawan, seperti itu. Nah, untuk cara koneksinya seperti ini ya. Kita di sini pakai pompa Amara SP 1200. Akuarium saya ukuran 60 cm. Ini hanya untuk contoh saja pompanya, karena saya nggak punya pompa 1600 ya, saya pakai 1200 jadinya. Nah, kita butuh benda ini ya. Ini adalah konektor pompa ke filternya. Ini sudah saya potong untuk bentuk aslinya seperti ini kawan-kawan. Kita potong di sebelah sini ya pakai gergaji. Nah, dan juga ini busa yang sudah saya buat selokan seperti ini. Fungsinya agar nggak menutupi lubang daripada pompa yang masuk ke filter under gravelnya. Nah, caranya seperti ini. Kita masukkan pompanya ke dalam sepatunya ini ya. Kemudian masukkan ke dalam rumah sepatunya kawan-kawan. Ini ribet nih, copot aja dulu dah. Seperti ini.
Nah, seperti ini kawan-kawan ya. Nah, kemudian pastikan juga pembuatan rangkaian tebingnya sudah benar kawan-kawan ya. Jangan sampai ada yang bocor yang bisa menyebabkan pasir lama-lama habis. Atau kalian tonton aja deh ya video pembuatan atau cara membuat tebing seperti ini milik saya ya. Link videonya ada di kolom deskripsi, ada juga di di pojok kanan atas ya. Kalian boleh tonton videonya supaya bisa memastikan rangkaian tebing yang kalian buat sudah benar. Nah, sekarang kita praktekkan untuk cara koneksinya kawan-kawan. Oke, langsung saja kita koneksikan pompanya dengan tebing air terjunnya. Caranya seperti ini, gampang sekali kawan-kawan. Output satu ini kita larikan ke sini kawan-kawan, ke pipa ini, pipa tebing air terjunnya ya, ke sini ya. Cara seperti ini berulang kali saya terapkan kawan-kawan setiap setting air terjun ya, dan hasilnya selalu oke kawan-kawan. Jadi buat kalian cobalah ya pakai cara seperti ini supaya air terjun kalian nggak ada masalah. Oke, yang ke tebing sudah. Nah, sekarang yang output 2 nya kawan-kawan ya, output 2 ini kita fungsikan untuk sirkulasi air. Nah, ini naik ke atas ya untuk mensirkulasikan airnya kawan-kawan, seperti itu. Untuk penempatan tebing dan pompanya pinter-pinter kalian aja ya, menempatkannya di sebelah mana. Ini sebagai contoh saja punya saya. Nah, intinya seperti ini. Untuk penempatan bebas kawan-kawan, tergantung selera. Oh iya kawan-kawan, jangan lupa juga ya pastikan ketinggian tebing ini harus seimbang ya dengan kekuatan pompa yang kita pakai dan juga ukuran akuariumnya. Saran dari saya sih kalau akuariumnya berukuran 40 atau 50 cm, pakai pH 1200 masih kuat sih untuk air terjun sekaligus sirkulasi. Tapi kalau akuarium 60, saran saya pakai pH yang 1600 aja ya, supaya aman, supaya nggak terjadi hal-hal yang nggak kita inginkan lah istilahnya. Ini kalau mau dipakai untuk air terjun dan sirkulasi loh ya. Tapi kalau mau diperuntukkan hanya untuk air terjun saja tanpa sirkulasi, pH akuarium ukuran 60 pakai pH 1200 juga itu nggak jadi masalah. Tapi kalau mau untuk sirkulasi plus air terjun ya, saran saya akuarium 60 cm pakai pH 1600. Dan untuk ketinggian tebingnya, kalau saya selalu berpatokan seperti ini kawan-kawan. Ujung tebing ini dengan bibir akuarium selalu saya kasih jarak antara 5-7 cm kawan-kawan. Itu untuk akuarium ukuran berapa aja ya, selalu saya kasih jarak antara 5-7 cm. Kalau mau lebih ataupun kurang ya dikit aja ya, jangan terlalu banyak, sebab kalau terlalu tinggi dikhawatirkan pompa nggak kuat ngedorong pasir ke atas kawan-kawan. Yang ada nantinya pasir hanya akan keluar dari sini seperti lapindo, seperti itu kawan-kawan. Dan kalau terlalu rendah, air yang dialirkan dari pompa ke tebing akan terlalu deras kawan-kawan, sehingga di sininya susah dikontrol. Seperti itu efeknya, air yang ada di dalam akuarium akan jadi keruh. Oke ya, coba kita lihat lagi koneksi pompa dengan filternya. Nah, itu bisa dilihat konektornya atau sepatu bawaan dari filter yang fungsinya untuk sebagai konektor pompa dengan filter. Sedangkan untuk outputnya, output satu ini kita larikan ke tebing
yang fungsinya untuk menggerakkan air ya, untuk air terjun. Lalu yang output 2 kita larikan ke atas untuk sirkulasi airnya. Dan kalau teman-teman hanya mau dipakai untuk air terjun ya, kita teman-teman ini tutup aja ya, output yang satunya lagi tutup, kan biasanya ada ya bawaan dari pompa tutupnya. Nah itu tutup aja kalau memang mau diaplikasikan untuk air terjun aja, seperti itu teman-teman. Dan kalau sudah seperti ini tinggal kasih media dasar di sini kawan-kawan ya, biasanya pasir malang ya kalau untuk settingan air terjun. Tapi saya nggak sampai di situ kawan-kawan, saya nggak sampai setting aquascape nya. Ini saya hanya memberi cara dasarnya membuat air terjun. Saya percaya lah ya teman-teman semua bisa untuk setting aquascape nya. Oke, mungkin cukup itu aja dari saya kawan-kawan ya. Silahkan isi komentar buat kawan-kawan yang mungkin kurang jelas atau kurang paham, atau mungkin juga ada masalah lain ya, silahkan tanyakan, siapa tahu saya bisa jawab. Atau mungkin ada salah-salah kata ya, atau salah-salah dari tadi apa yang saya sampaikan, ada yang salah, silahkan koreksi, isi di kolom komentar. Jangan lupa like dan subscribe buat yang belum. Sekian dari saya, semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai berjumpa lagi.